Bonjour à tous. Aujourd'hui, Najette nous fait un délicieux pain marocain, moelleux et hyper léger. السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ شخباركم؟ هانيين؟ اليوم ان شاء الله ندير لكم المخمر. عندنا هنايا ثلاثه الزلايف، ثلاثه الزلايف ديال الفورس، وزلافه ونص ديال القمح، شويه د الخميره، شويه د الملحه، بالاضافه للزبده. هي الزبده هاديه كتشوفوا، هي البوباعه، الفينو، زلافه الفينو، وبالاضافه للزيت. ودابا غادي نعجنو ومن بعد غادي نوريكم كيفاش العجينه ان شاء الله. دابا كنعجن العجينه كتشوفوا. العجينه ما تكونش رطبه بزاف، ما تكونش قاصحه، تكون واينه. من بعد ما غنعجنها غنديرها في بلاصتيكه ترتاح شويه، ومن بعد نبدا نقرص، غنبدا نوريكم كيفاش ان شاء الله. دابا تابعوني ان شاء الله. ودابا البنات كيف ما كتشوفوا، هيا انا قرصت، قطعت العجينه على شكل هاد الكويرات هادو، ها هما كيف كتشوفوا فيهم، ها هما كيف كيبان لكم. غنخليهم شويه يطوعوا، غير شويه ماشي بزاف باش ما يخمروش لينا في يدينا، ومن بعد نوريكم كيفاش جا مخمر. والان سيداتي، ملي طاعت لي العجينه على هذا الشكل هذا، ها هو انا قرصته هنايا، رشيت الزبده ورشيت شويه ديال الزبده والزيت مخلطه مع الزيت، ودرت الفينو، رشيت الفينو حتى هو. دابا غادي نلوي باش نوريكم كيفاش عطاتنا الشكل بحال هذا. انا دابا غادي نلوي، غنجيب هذا غنجيبو هنا، وغنعاود نرد هذا هنا. انا غنوريكم كيفاش. دابا هنا رديت هذا الاول، ها هو رديته هنايا. دابا هذا اللي هنا غنهزو من هنا، غادي نحطوه هنايا، نتوما غتشوفوا. دابا من بعد ما رديتهم بجوج، غادي نعاود نطوي طويه اخرى بحال هكا، كتشوفوا هكا هكا. غادي نسرحوا بحال هكا، كتشوفوا هكا. غادي نخليوها بحال هكا ترتاح، بحال هكا نخليوها ترتاح بحال هكا. وغادي نبداو نلوو هادي ونوريكم كيفاش كتلوو. كتعطينا على هذا الشكل. من بعد ما كنلووها كتعطينا على هذا الشكل هذا. ها هما انا صايبتهم من قبل، ها هما عطاو هادو، كتجي بحال هذا الشكل هنا، كتجي بحال هذا الشكل. تنبداو نقرصو ونطيبو، من بعد نوريكم ملي نطيبو نوريكم كيفاش جا. ودابا انساتي سيداتي، من بعد ما قرصنا المخمر، ها هما كيف كتشوفوا فيه، قرصته بالفينو، ها هما قرصتهم. غنخليهم يرتاحوا واحد شويه، ومن بعد غادي نطيبوهم بالزيت والزبده. ودابا من بعد ما طيبنا المخمر، جا على هذا الشكل. ها هو شوف كي تيجي بحال هكا، جا مفشش من الداخل مع ديك الزبده والسميده والفينو، كيخليهم طاب من الداخل. وبصحه وراحه، كنتمنى تجربوه وراه غيعجبكم. Pour les ingrédients, on a besoin de 3 bols de farine et 1 bol et demi de farine de blé complète. On a 1 cuillère à soupe de levure de boulanger et 1 cuillère à café de sel. On a également environ 1 bol de beurre fondu, 1 bol de semoule et 1 bol d'huile. Dans un premier temps, on va commencer par mélanger la farine avec de l'eau tiède, puis on va travailler la pâte une quinzaine de minutes à la main ou au pétrin.
jusqu'à obtenir une belle pâte homogène et lisse. Une fois la pâte bien pétrie, on va la laisser reposer jusqu'à ce qu'elle double de volume. Ici, la pâte a bien reposé, on l'a divisée en plusieurs petites boules, puis on va la laisser de nouveau reposer une dizaine de minutes. Comme vous le voyez ici, la pâte a bien gonflé. On va maintenant façonner nos pains. Pour ce faire, on va étaler chaque boule de pâte à l'aide du beurre fondu mélangé à l'huile. Puis, on va y saupoudrer de la semoule et on va passer au pliage. On va rabattre la partie supérieure de la pâte vers le milieu, comme ceci. Puis, de même avec la partie inférieure. Puis, on va replier à nouveau en deux. Pour finir le façonnage, on va tout simplement venir rouler cette pâte d'une extrémité à l'autre pour former des boules comme ceci. Ce pliage de la pâte va nous permettre d'avoir des pains bien feuilletés. On va maintenant étaler nos pains à l'aide de la semoule, puis on va les laisser reposer une dizaine de minutes avant de passer à la cuisson. Une fois reposés, on va les cuire à la poêle. Avant de mettre notre pain en cuisson, on va arroser la poêle avec du beurre fondu mélangé à de l'huile. On laissera cuire environ 10 minutes de chaque côté jusqu'à ce que le pain soit bien doré. Voilà notre pain une fois cuit et doré. Comme vous pouvez le voir, la mie est feuilletée. Il est moelleux et savoureux, idéal pour le petit déjeuner ou pour le goûter, et il accompagnera à merveille tous vos petits plats. J'espère que cette recette vous plaira et si vous l'essayez, n'hésitez pas à me laisser votre avis en commentaire sous la vidéo. Avant de vous quitter, je vous rappelle que vous pouvez vous abonner gratuitement à la chaîne pour recevoir toutes nos délicieuses recettes. N'hésitez pas à partager avec vos proches. On vous attend très nombreux sur la chaîne des tantes et cousines. En vous souhaitant une belle journée, je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo.